Puas yog? Tsis yog. Nyob zoo, hnub no muaj wb mus saib teb, tag nrho puag nram lub tsev nej pom ntsuab puag nrad, ob txoj kev sib tshuam nrad, tag nrho daim teb no kuv me nkawd muab rau wb no, los ntau plaws puag pem no no kuv me lawv muab na, seb meej wb puas ua laib no na kuv me lawv. Twb muaj siab tuaj nrog wb ua. Hais tias yom, leej twg muaj siab es tuaj nrog meej wb ua, meej nyob qhov no cog tau ob nkev. Ob nkev ntau, luaj ko ti tsob ntoo lub peb nkev. Tag nrho qhov no puag nrad, qhov meej wb pais pab kuv me lawv es pob kws ces ntxeev hlo puag tim daim teb nej muaj txoj kev tshuam puag tid. Nrog niam thiab txiv nkawd es pob kws. Daim plooj plooj nej pom ntsis ntoo me me es puag tod. Sab tim no thiab peb tuaj teb no twb yog daim no tseem yog daim ze rau meej wb luaj. Yog wb mus tom tsev ces mus rov qab, yog cov sab tid ces tuaj pais pw puag tim sab roob tid. Deb tiag meej wb tuaj teb. Tid puag tim txoj kev meej wb mus ua. Mus tsev lawm, tuaj saib teb tas rov qab. Tam sim no poob nag yom. Poob nag cov ntsis. Ntuj poob nag, saib yuav cas lawm. Yog tus txiv laus zoo no sis dhia mas muaj zog kawg li ho. Yam tsis ntshai. Pais ntej qhov los tej no tau txhawj. Hnub no muaj pais xyuas teb ntxeev hlo puag tid lawm. Cas yus txiv no yus tuaj teb, yus tsis muaj neeg pab yus kiag li os. Hnub no poj niam tuaj saib teb sab tiag, nce toj nce hav xwb, twb saib los pab caum thiab ncaws, tus muaj tus tuaj, pab caum pab saib thiab thiaj li muaj neeg saib ntev tiag. Tuaj pem tuaj li no sab tiag tiag lawm, nej tsis tau tuaj teb chaws txhob tuaj na. Teb chaws no koj siab yim tuaj paub tias tau npog luag. Qhov yuav mus cas twb tsis vim kev tsheb, tim no mus nce roob na, tsis vim hav tim no. Thaum tuaj nqis hav koj puas yog ha? Pas txoj koj ntag los txoj kev tsheb loj loj tom koj ntag. Txoj no yog txoj pas pem tom lub tsev. Ha? Es koj twb xav ua teb pob kws es tsis coj koj tuaj nce roob nce hav os. Wb tsis tuaj. Yog kawg, kav tsij rau siab khwv thiaj tau. Qhov me lawm muab daim teb puag nrad. Tsis so los so, kav tsij so mas. Kav tsij pais na. Mus kom ntau puag pem. Qhov no yog tom wb daim teb. Qhov pas tas mas wb tuaj es muaj. Qhov tid saib xij yom. Tid, mas wb tuaj ntawm tsob ntoo dawb dawb no puag pem. Tim daim ntaub xiav tim no lub tsev. Ntawm no yog txiv laus nkawd li os, txiv laus nkawd tseem, kuv twb muag tag ib co, ho tshuav ntawm no saib pais saib txiv laus nkawd muaj dab tsi nyob hauv tsev no lawm. Txiv laus lawv lub neej os, hnub no txiv laus lawv mas tej vaj tse no zoo no. Txiv laus lawv, saib zoj. No yog kam yog tab tom mus ntais pob kws na. Kho siab tiag. Nyob hauv tsev no ha. Txiv laus lawv tej no mas kho siab zim os thaub. Saum no yog txhuv no na txiv laus. Zoo lub nyob nrad tsis xav nyob. Yog koj puas noj qov pab soo a? Muaj mas no. Qab mas txiv laus nyuam qhuav qhaib nag hmo. Rab txuas twb muaj. Rab tus kuv twb nyuam qhuav pom ib rab nyob ntawm no. Los ev dej, los ev dej nram qhov pas tas wb los nrad. Npab lawv cov riam lawv tso twg, lawv tsis yog tso qab txag no. Koj nag hmo xwb. Cov dab tsi koj? Qos thiab los? Qos ntug loj tiag yom. Tus laus lawv tsis noj li, cia maj wb ob tug no tuaj nyab ces wb noj. Qos mas ntxim qab. Qos loj tiag tiag teb chaws no. Qos ntug ntug. Teb chaws Tam Nyoos no ua qos ces yog qos mab soob ces ntug tiag tiag. Lwm xyoo ua, lwm xyoo caw cov lwm xyoo thauj mus tsev. Koj saib no, cov niag pob kws thiab los ntuj hais yuam kev tshuav. Tej qos loj tiag. Qos, tau koj pom a? Pom mas. Qos loj loj. Loj no, twb nyob teb chaws no, teb chaws mab noj no qos thiaj ntau. Cov txiv laus lawv tej txuas nyob twg na? Zoo kawg mas. Qos koj niam muaj qhov. Muaj mas no, ob lub no, ob lub no. Nyob zoo, hnub no muaj ib tug mus ev dej. Qhov no peb lub pas dej, nej pom peb lub pas dej mas. Daus dej, neeg ev dej. Kho siab tiag tiag. Tsis txaj li os. Paub kawg mas. Kuv yog tus tuav mawv koob rau koj a. Kav mas. Nej paub tias peb tus koj tau los tuaj ploj lawm, ntsia tau tej sab tim no. Hais tau mas wb pais pub tom teb tau pom daim teb tim no kuv me peb ua teb rau sab tim no ntim tau. Ces kho siab. Ces kom ncaj mas. Dej muaj ntau. Tseem yog koj twb ces tsis ncaj es kuj tsis tau puv. Lawv vam tsis tau los. Nyob zoo, rov qab nyob zoo rau nej hnub tshiab os, meej rov qab tuaj ev dej. Mas mam nqa nram koj los, kuv cas txais laib. Kuv tshiab nqa. Npaum koj hnyav thiab. Koj nrov thiaj li mus vauv. Tso rau hauv koj. Tso kiag av koj ces tso lub kas rau hauv, tso lub kas rau hauv. Nyob niag vauv mas yuav ua ris hle zuav twb. Tso sab tsis lub tuaj nrab qaum. Li koj es. Nyob me me aiv koj xwb, nyob koj ev lab koj. Tias xiab yom. Yuav mam li ntsis, xyov nyab puas nqa tau kas rau koj ev os.